Samoa, mapumaya se au mga ruenga ore nei Afiafi. Ai o maia se o tātou si i le vi inga, ma le whawhetai i le atua. Wa o lea wa tau i manu whaiva ore nei aso. O maia se o tātou Tapuaiga i le atua. Pia tuia o tau i le ali, aua tuia i lono suafa. Ia o tau whairo atu inu uma, ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia o tau whai pesenga ia te ia. Tala tuia o tau i ona wāwenga umarawa. Ki o tātou talo mo le ngang pa ia. Le tua tau tasi pa ia e, tua le tamā le alo ma le ngang sa. O whasifolo wa Tonu'u o Samoa i le nei Afiafi. Si o mātou si atu le vi inga ma le whawhetai i la wafio. Wā wa tau i manu o mātou whaiwa ma la wasinga o le nei aso. Pangara wa lea le ali ia o mātou. Nangona lava i o mātou tangata. O mātou ngau i whale nganga ai rumo o la wafio. Lala lea o mātou mua i wala au atuai. E ala le mana o lou lava nganga pa ia. Se ia e a fio mai. A fio mai a te tau toa rua ina le Tapuaiga Samoa a whaia nei. Ma ia e papatiso ina o mātou tangata Tapuaiga i tō tasi uma. Na ia o mātou whaia aile nei Tapuaiga. I le awa, ma le mi ngau i rumo o la ua fio. Ma ia i watuai mea umalawa. I le whaasiri ina o lava vi inga. Ono Yesu ke riso wala tuaila mātou te talo ma la mātou wala au. Amen. Whaitawina wa whiong pa ia ro tātou wali. Peona iai le whaasinonga. Ale tuse le au leo le neiva yaso ma le nei yaso. Tusi mai le whenga fōu. Tuse la apostolo Paulo ia Filemoni. O le au whaitawina o no whai upu. Mo mua se ia whaangata mai le whai upu e fitu. Tuse la apostolo Paulo ia Filemoni. O le au whaitawina o no urua i whai upu e fitu. Whaafonga maia o awhionga pa ia ro tātou wari. O Paulo le wano noa tia o no ke riso Yesu. Timoteo foi ro tātou uso. Ia Filemoni, o le pele na tātou ngā lugu e whātasi. Ma a fia ro tātou tō pine. Ma a rekipa o le na tātou matitau whātasi. A toa ma le kāre sia i rou whale. I ate o tau le rofa tū noa manuia mai le tua ro tātou tamā. A toa ma le rio Yesu ke riso. Te whaftai atu i rou atua. Pe a o tau te ua oe le au noa iau te talo. Ina ua o whaalongo i roa lofa ma roa whātua tua i lea li o Yesu. A toa ma le au pa ia uma. Na ia ngarue lava le mafuta whaatasi o roa whātua tua. Na ia matua i roa mea le lei uma wa ia te tātou ia ke riso. A wālo o usoe. O tele lo fia ma le mawhana whana o no roa lofa. Ina ua wha mawhana ina le au pa ia o na oe. Pamanuia tele mai le tua ro tātou whaitau, tātou whaalongolongo i nisi ia o ana whiong pa ia. Tu maua tupe ia te ia le vi inga, nei maso malawa se ia o le whaavavau. Amen. O le launga le swafa mamalu o le atua tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. Amen. Peona iai le whasinonga le Tusa le au leo, kare sia whapotonga ke usiano i Samoa, i le neiva yaso ma le neifo yaso. Ro iai le manatu au tū e whapea, ia pūrea e le alofa, ia pūrea e le alofa. Wau whanga ina le whai upo e fitu, mai le tusi sa o tātou whaitawina, e whai ma au, ma whauwhaunga. Te o tātou whaasoa whaalea nganga ai le nei Afiafi. E whaapea ron toi whaitawina. A wālo u soe,
Mo tele lo mātou fia ma le mawhanawhana ona o loa lofa. Na ua wha mawhanawhana ina le au pa ia ona o oe. A wālo usoe. Tele lo mātou fia ma le mawhanawhana ona o loa lofa. Ina ua wha mawhanawhana ina le au pa ia ona o oe. O se fesili ua tūla i mai. E fia ai se a. E fia ai se a. Au le are winga o le mātou mawhanawhana o no loa lofa. E tusi le nei ale apostolo Paulo. Se tusi whawhetai. E whawhetai ai le atua no le uso i a Filemoni. Ai le ngata fo i lea. Se whawhetai e fia whailo atu lo no uso i le ngā ruenga. O le sa muri tai, ma lātou ngā rurue whātasi. I le tau moli ino le whi aua le atua i nuu malawa. Ao le anganga o le nei tusi. E a inga le nei lava ma le tasi o whai tau wha Samoa. E masani ai le whare o polu. E whaapea. E le tu ua ia tamare a inga. E le tu ua ia tamare nuu. E le tu ua ia tamare ka le sia. Whai mai isi toe ina. E le onge tangata le atua. E au mai masauri a lava e le atua na au auna. E wha au au ma whaia le whi au maringa ruenga. O ia whai tau e a inga tutusa lava ma mawhau whaunga le apostolo o Paulo. Nā fuai na tusi na ave ia Filemoni. A o iai o ia ma timo teo i le whare pui pui. Le ala leo upua Paulo wa whai ma matua. Au wālo u soe. Telero mātou fia ma le mawhanawhana ona o loa lofa. Na ua wha mawhanawhana ina le au pa ia ona o oe. A fua iai le tusi le nei ala apostolo Paulo. Lo atangi ai manatu rilo lo nofo ma Paulo. Au asa rilo i ona manatu. E toe wha awa wina le ngā ruenga tā lai. O le mea ua mautinoa. Ua i roa le lei e tangata sa muri a te ia. I lei whaingo fia le ngā ruenga sa ia whaia. Wā foi e inosia, e itangia, ma e saua ina i fo i le soifua. E i la tou e le tali tonu i le ali. Ai pei ta isa maua le tala fia e Paulo. E le o tu waunoa ina i le atua le ngā ruenga. O loo wha au wau pea e Filemoni. E pei ona ia o mai ia Paulo, ma timo teo. O le winga o le ingo o Filemoni i le ngangana e leni, o le alofa, loving, po le affectionate. Tasi lava na whaawinga ina i le tātou ngangana, o le alofa. Ai o le ala lea ua mafua ai, le ngā lue whaapeo Filemoni, se tau whaamau popo tangata, o whaamaro si au ai, whaamaro si au ai pea i tangata o le atua, o loo manino, mamara malama le tala, ua nono atia pe whawhale pui ina le apostolo Paulo, o no le whātino ina o le ngā ruenga tā lai a le atua, pe i ona wala au ina ai. Au le nono atia i o Paulo, loo whai roa mai ai se taimi mau o le soifuanga o le au auna, ai o le upu moni, o loo wha au au lava, ona o le alofa i le atua, whaatasi ai ma le tangata. O se ngaluenga e lamati ai le soifua, e le mau ai se fi le mu, ma le mau ai se mafutanga ma a inga, au a le upu moni, e le ai lava ma se isi e fia ngalue ai i lea vaitau, ona o le whaingata o tangata. Tā lo whai, e inu i loi mata, e tau ma whaingata, ai pei tai, e moni lava nai toe ina, e le tu ua ia tamare ngā ruenga. O loa pū lea i lea lofa, le nei tangata o Filemoni. O le ngata o lea lofa i ona uso sa tauti ngā i le ngā ruenga. E tau mori le tala le leia i Jesu Keriso. Ua whaafare pui ina. A o lea lofa fo i tangata, ne i mau le soifua le maa ngoto atu i le leanga. A o le lau alunga o lona fina ngalo, o le manatu a lofa i le atua sa wala au wina i la tau. E le tu una e Filemoni le ngā ruenga, sa tau wha mau popo tangata i lona whale.
ma whaia re ngā ruenga ina ia ola nganga o tangata. Sa whaia i rea lofa e peona ia o ina, mai le apostolo Paulo. Whai mai sa iai whātasi ma Afia ma Arekipa, se tau sofi ma Tapuaiga loto ma nganga o tangata. Awa wa musu e le iroa, musu e ngoto i le angatala. O le ala lea o le tusi fia o le apostolo Paulo, se i whawhetai aro na uso o Filemoni, o le sa rātou ngā rurue whātasi, i le ngā ruenga le lei ua ia whaia. Ua lava i lona atari o ne semo, o lo tusi ai Paulo ia Filemoni, se ia lofangia lona atari. Se i sa iri mai ma whaa, lia ai lona lofa, ina ia aua nei tau mamau, a upo le tusi a Paulo. Ro'o wha i roa mai ai le ngana o le matua a lofa, e musu e mamau whanau ma le atua, e le whai ngō fie, le ngaruenga sa ili a nganga, o lo whai e le apostolo Paulo. Ma e sa whai a le ngaruenga, ua wha ua wina e Filemoni. Le ala leo le tusi whawhitai, o le apostolo, a wā e uia ina nono atia i le whare pui pui. Ai walangona lava no na mawhanawhana, ma le alofa o na ngaruenga wha wau, o lo whaia lava e Filemoni. Samoa ai, o se whi au tā ua ma le Mataga o fia fo i lea mo lo tātou wa Tonu'u. Tere suinga o le soifuanga ma le oranga wa tātou iai le nei vai tau. A fua iai le ngaruenga sa nono ati ai Paulo, i le whaingatā ma ti ngā na o iai. Pāpea fo i le ngaruenga o lo whai nei e le au whai ngaruenga le atua. Toa tele whai whi au o momori le tū la whono, ona ora whi au ma le ngaruenga alofa, o lo whai mo a nganga o whanau. Wao ma whaatonu atu nisi o whanau, ai ua turi oso mātua ave nei whai whi au le tū la whono. Rea ua whai roa mai le tusi o le nei aso, i lea whai ngō fia le whatinonga o le alofa. Ua le ngata na wao ma whaatonu tātou whanau. Ai o loo whai a pēa ngā ruenga le whai tatalo, se i tō mai a manuia mō a tātou whanau. O se whamanatu fo i moro tātou atunu, o awhia ea e fua mai ai se alofa i a te oi maa. O lea u au mai se whātaita inga sili mai a Filemoni. Whai matai ala i a te oi maa, e atangi ai, le tu ua i a tama le tātou watunu. Le a se ngaruenga le lei sa whai a isi mo oi maa, o lata ngaruenga na e te tau o na whai, o le wha wau ma whai a mea uma i le alofa. Ua maa sani tātou le tau o le alofa, o awhia ea e tino ai le nā alofa. Tino loa alofa i na ue alofa i lo uso. Tino loa alofa i na ue alofa i so stangata. Tino loa alofa i na ue alofa i le atua i lau ma lau ngaruenga whai. Wa ai alofa, wa ai le alofa le apostolo Paulo ua lava i whanau e peo ne semo. E musu nei nei roa ai manao se i au mai tu tonu i le li o le a inga o le atua. Nei vai tau, te le whanau a maua le poto ma le atamai le ngaruenga whaatino le au whai ngaruenga tofi a le atua. Ai wa toe whai mai le ka le sia na mua i loa ai le atua. Ai o le upumoni, le i whai ngō fia le ngaruenga alofa nai whai whi au, tā tau paparu ai na ia manuia. Ai a fua i le alofa o le atua i atu oi mau, e le i whai ngō fia Samoa ai. Tiri atu lo na whainga tāmati ngā. Iuira matui ma ona, ai sa whaia lava, e ala le soifua o lo na alo Iesu ke riso. Whai mai le upo Iesu runga le sa tauro, lo ta mai, e ave esere ne ipu ia te au. O le alofa mo tangata uma, a o le alofa na pure ai mea uma, mai rona ta maa, ana na upu muri ua Tonu'u, ua maea, ia whaile nei mo oe. Ia pūrea le alofa, ona o Iesu, amene. La tātou pese atu le atua, rona vi inga, e lua se fulma le lua.
lua suma lua le vi inga o le atua o le atatou pese ai. La tatou atu rumo le atu e ala e tatou talo le whaafitai, whato e senga, ma mamoli nisi o tatou manao i rumo le atua. I o tatou wifo matalo. Le atua mamanae, e pa ia lava la ua fio e whaavavau. La ua fio lava o le tupu o tupu, ma le ali'i o ali'i. O le atua whai wawenga, o le atua malosi. O le atua foi o le alofa, ma le alofa muti wale umalava. A o la ua fio lava, o le afuanga o le Tapuaiga Samoa ua whai anei. Whaasifa lo Tonu'u o Samoa e nei Afiafi. Si o mātua watu le vi inga ma le whaafetai i la ua fio.
Na ua mau mari atu lau mara malama ma ono fe au. Ua mato iai nei le tau Afiafi, ma le o mai o le pongi sā. Au tū mau pēa roa lofa ma lo wānga le nei, i a Samoa ma ono tangata. O rea mātou te whawhitai ai, ono roa lofa ma lo wānga le nei pēa. I a Samoa ro mātou atu nu pele, ua whai mo mātou tofi. Mātou whawhitai ai i la wafio. Wāro manuia lava, Samoa mai lava i ona tai. Se i o lava i au tangata anu uma. Manuia lau e kāre sia ma ona tai. Manuia nuu, maafio anga. Pūrenga ma malua li i ma whai pule. Se i o lava i o mātou a inga o mātua ma whanau. Lo manuia i mātou uma i lo alofa ma lo wānga le lei tau si mai. Mātou whaafetai i ngā wafio. Wāua le ma whai tau lia ni a mātou upu ma ni a mātou tala. Le anu ai ma le sosia o lo tamau a inga whaasoso mai. I so se a wala. O whatamau a inga i ngā ai. Samoa ma ona tangata. Ai mai se lava o nuu mawhio anga. Lau e kāre sia o lava i mātou a inga ma whanau. Lea tuai. Mātou whawhitai ai i la wafio. Wāro alofa maro wānga le rei, tū mau pēa mo i mātou. Whai ai ono mātou maua le ola ma le mālosi whāwhowina. Sui ai mai pēa i aso uma ma taimi uma. Whai ai ono whaatino ma whāwawino mātou tiute mo mātou whaiwa. I so se au nanga e o lava i tono lau e ka le sia le ani. Mātou whaafetai ai i ngā wafio. Telo mātou fuafuanga ma whaatataunga. Lafo atu i la wafio. Whaafetai ta maae o e whaataunuina. I lo alofa ma lo wānga le nei. Telo taimi mātou te whaangalo ai i la wafio. Ai peita i o lo tau muni pēa lo alofa. Molo wānga le nei a Samoa ma ona tangata. Mātou whaafetai i la wafio. Ono atu nu ole nei larorangi. O loo whapea ona tu mai le tau au. Tau wala mai mea lofa ese au a lava le ati na ina. Si o mātou atu nu nei o Samoa. Le ngata i lea. O nai a inga. O whaalapo tonga. Ma sosa iete. Lo whapea fōi ona tu mai no lātou fisosoani, au wala ese mai lea ni ia. Whai ai ona whātino ina ma whaawau ina, nisi o mana onga o si o mātou atunu'u. E ala leo no mātou pia whaafetai ai i la ua whio. Whaafetai. Ono lau e kāle sia. Iau au na tofi. Ua mawhai ai o na whai nei Tapuaiga ma nei sauninga lea ni ia. Whaatino ai o mātou mana onga e mai se lava o mātou whaiwa. O le awatu le vi inga ma le whaafetai i la wafio. O wā o la mātou matawhai o lea ni ia. O mātou whaafetai i la wafio. O ua umare nei wa yaso. Whia ngai lo atu nuu i tiute ma whaiwa. Tu mau pero wanga le nei le se tala vale o fa popole ina ai mātou. Na ori mare fia mai la o fio. Fa ftai lau tau singa ina ia mātou whanau. Lato wola tau asia e lea ni. Telo le mau wha mai o tau whetu leni mai. E ono la matia ai lo lato soifua. Fa pea lava ono manuia i lato i lo alofa ma lo wanga le nei. A wao i lato ole lumana i leo Samoa mo atai au. Mātou whaafetai ta mai le mawhatanga. Whai pēa maro lava nganga pa ia. E wha mai ma whaara e au mai. I teimi umai o mai ai le whaawai lea ni ia. Whaafetai au a whionga pa ia. Sao mātou whaitau ina mo mātou whaalongolongo ai. Wao le tusiolo iai upo le ola. Tusiolo iai upo lo e whaatonu wholau mai pēa i la mātou whai ngā malanga. Ina ia o mātou sāwa wali,
Ia la tonu e mātou te maua ai le manuia le. Awa o le tāpasai no mātou wala. O le sulu o mātou vai ma le malama o mātou wala. Mātou whawhetai siri lea li ie. Ono o le tauranga e tasi ai awhena e tāpena ina. E ala e lo mariu whalawa au. Lo waro pelo Yesu ke riso i rungo le sa tauro. Na ia whamama whamanga loina o mātou sisi. Ia tū mau i la ua fio. Le vi inga ma le whamanu e whawawau. Le atua mi o Tonu'u. Wanga sala Samoa i o ruma. Mātou taritonu lava. E le ai lava so mātou arofanga ai o ruma lea li ie. O mātou turi vai atu mo lalo le ta ele o sa tauro pa ia. Le ia whapea ona e sausauina i mātou uma. Tapuaiga Samoa lea li ie. Mai lava i ona taitai. Se ia o lava i se au pito i ti o tangata anu uma. Ia e alofa whamangalo mai a te i mātou. Whamangalo i Tonu'u ma Pioanga. Ei taimi wa whangalo ai, lo soifua la wa fio le. Toi ama lo le li o le lalolangi. O mātou te talo i la wa fio se i alofa whamangalo. Whamangalo i tono a inga i le wao mātua ma whanau. Ei taimi wa whesopoa i ai whanau i mātua. Ai wa whangalo fo i mātua lo lātou ti ute mo lo lātou whaiwa lea li ie. Lea mātou te wala awai la wa fio se e alofa whamangalo mai. Whamangalo le i whonga Samoa lea li ie. Mata sau le toto lo le pelo Yesu ke riso. Le ia whapea ona sausauina ai mātou uma lea li ie. Lea tua tari mana oe. Rau a fio lava e mari ai o mātou mana oe mea le lei uma. Ai lei tō rau ina o mātou mana o lea li ie mātou tari tonu. Ua loa na e sila fia mea ma lava lea tuai. Mātou talo i lau a fio, whamanuia lau a fio i a Samoa mono whaiwa. Mai lava i ona taitai. Taitai o tānga ruenga whaarapo tonga ese. Ai mai se o nisi o fuafuanga ro mātou wa Tonu'u o lo loma lea li ie. O i mātou wa na oni tangata whainga ruenga. E whata oto mo fuafua o mātou fuafuanga. Pei tai a unoa i mātou mala wa fio e whai fua lava lea li ie. La fotu i la wa fio. Nisi o fuafuanga ro malo lea li ie. Ia whapea ona e whamanuia. Au la wa fio mai mātou ina ia manuia ai. Fuafuanga uma o le rumana ai lea li ie. Talo i la wa fio whamanuia la wa fio. To tono nuu ma fio anga. Mai se fo i o fuafuanga maniati nae. O whata taunga awa lava se manuia. To tono nuu ma fio anga lea li ie. Ia whapeona iai lau whamanuianga lea li ie. Ia pūrea ma lea lofa o tangata. Na ia whapea ona tu mau. Le oli ma le fia fia. Talo i lau a fio whamanuia lau fio i tono o mātou a inga. I nai mātou a tausi. O e olo tu ile muri papanga. Ma whaile whaiwara Tapuaiga o alo Samoa e te ute ma whaiwa o e tofia ia. E whapea ona whaai a te ila tau le marosi le tino. Le mawhau a sili lava i le anganga. Talo i lau a fio na ia mātou whanau. Whamanuia lau a fio i a te ila tau. Whaai a te ila tau le poto ma le ata mai. Whaai a te ila tau le loto ma tau i lau a fio. O wao i la tau le rumana i leo Samoa mo atai au. Mātou talo lea li ie. Oi o fia maua lau i sosoani. Whata o to lia i tu tonu o whare mai. Tonu o maota malawa. Ia whapea ona pai atu iai. Tō au whamalo lo lea li ie. E ngata i lea o i la tau o lo turi whasalanga i tu tonu ai o whare pui pui. Ia o ngā whasalanga ina ia tu la fua iai. I mea watua nai. A ia te patau la ia. Masawari puno wai mō la ua fio. Lea li ia o mātou te talo ia. Pātasi ma te talo lino le loto le tangata lava ia. Na fuatu i lau a fio e whaia i ai lo fina ngalo. Ai aua lava maso mātou whātau anau. Ale manuia ma le file mū. Oi e suro mātou alii. Ma le alofa silsili ese. Le atua le tamā.
Ma le mafutanga whai pea ma lou lava ngā ngapa ia. Ia I runga uma lea o Samoa. Ma lau whanau kemsi ano uma le lalorangi. Nei, ma aso uma lava si o le whawawau. Whawawau lava. Amen.